Signori veronesi. Tempo! Bravo! Doveva esser ingialì qua, sì. Ma sono partite già organizzate o magari sarà due partite? Sì.